Malawi Today. Mwansangala ndi mwachimwemwe kukulandiraniso kachikena pamene tikupitiriza msonkhano umene Profesa Arthur Peter Mutharika akuchitisa madera osiyanasiyana muchigawo chakumwera, madera acholo mulanje komanso Phalombe. Ndi apa ali ku Phalombe, koma kwachitika zodabwisa zimene tifuna tikuoneseni kuti mu ndipiti umene uli Profesa Arthur Peter Mutharika mukumveka wina akukuwa kunena kuti boma ndi lomweli, ndi anthu akudabwa kunena kuti kodi akutanthauzanji. Nde tatiyeni tipitirize kuonera zambiri zimene tikhati kupasirani kumene, koma baba ndika break chabe, tiyeni tikhale limodzi. Azanga boma ndi lomweli, boma ndi APM, boma ndi APM, boma ndi APM, boma ndi APM, boma ndi lomweli, boma ndi lomweli, baka suwaka, boma ndi lomweli, boma ndi lomweli, boma ndi lomweli. Tudidu nditudi mmene zikukhalira mmene ku Phalombe kumene Profesa Arthur Peter Mutharika akukonzekera kuti ayankhule anthu a kumeneko. Nde zimenezo ndi zina mwa zimene zikuchitika kumeneko. Nde pepani tipepesa kuti ma voice note athu akumamveka kwambiri ndipo koso komanso mphepo chifukwa choti nafenso tili mu ndipiti omwewo ndipo tikuyenda nawo limodzi, komano konseku ndikuyesesa kuti tizikhala tikupasana ma updates osiyanasiyana pano pano. Nde kwa anthu amene mukuti joina kumene panga subscribe channel chimenechi, panga subscribe komanso don't forget turn on notification bell, panga share kuti zambiri zisakuponyeni zimene tiziponya malo ano. Nde kufikira nthawi ina tiyeni tikhale limodzi mu ulendo umenewo. Zikomo kwambiri.
Anzanga boma ndilo mweli. Boma ni ATM.